Wih, lihat, kita menemukan mobil monster teman-teman. Wih, keren sekali. Mobil monsternya sangat besar teman-teman. Tuh, lihat, wih, mantul sekali. Kita taruh ke dalam keranjang. Dan selamat datang kembali di channel Sinta 17 teman-teman. Wah, lihat, di sini kita mendapatkan lebih banyak mainan yang sangat keren teman-teman. Wih, lihat, ada banyak sekali kendaraan konstruksi teman-teman. Let's go, kita simpan semua kendaraan konstruksi yang kita temukan ini teman-teman. Wah, lihat, di sini ada mobil apa ini? Wih, ada truk eskavator berwarna hijau teman-teman. Wow, mantul sekali. Let's go, kita simpan. Nah, lihat. Wah, di sini ada truk tangga teman-teman. Truk tangga ini digunakan untuk memadamkan api. Tuh, lihat. Wow, keren sekali teman-teman. Warnanya hijau. Kuning teman-teman. Hehe, mantul sekali. Let's go, kita simpan kembali ke dalam keranjang kita teman-teman. Wah, lihat. Wih, di sini kita juga mendapatkan truk molen. Ini adalah truk molen yang berwarna kuning teman-teman. Tuh, lihat. Wih, besar sekali truk molen yang kita temukan ini teman-teman. Wah, hai, mantul. Mantap betul teman-teman. Lalu di sini kita juga mendapatkan wheel loader teman-teman. Wih, alat ini digunakan untuk pekerjaan konstruksi bangunan seperti mengeruk pasir, tanah, dan sebagainya. Wih, mantul sekali teman-teman. Let's go, kita simpan. Kita masukkan ke dalam keranjang. Wih, lihat. Kita juga menemukan satu buah forklift teman-teman. Wah, lihat, keren sekali. Forklift jenis ini biasanya digunakan di pabrik maupun di gudang teman-teman. Wih, mantap sekali. Gunanya untuk mengangkat barang-barang yang sangat berat sekali. Ayo kita taruh ke dalam keranjang. Wih, lihat, ada mobil bus teman-teman. Wih, lihat, keren sekali teman-teman. Sangat lucu mobil bus yang kita temukan ini. Ayo kita simpan. Lalu di sini juga ada mobil. Wah, hai, kita mendapatkan mobil truk sampah teman-teman. Tuh, lihat. Wih, keren sekali truk sampah yang kita dapatkan ini teman-teman. Ayo kita simpan. Nah, di sini juga kita mendapatkan satu buah truk tangki teman-teman. Tuh, lihat. Wih, ini adalah truk tangki yang sangat keren sekali teman-teman. Wadidaw, mantul nih teman-teman. Mantap betul. Let's go, kita simpan. Nah, wih, lihat. Wih, kita mendapatkan apa ini? Wah, ada truk oil teman-teman yang sangat besar sekali. Wih, lihat, keren sekali teman-teman. Let's go, kita taruh ke dalam keranjang kita teman-teman. Wah, lihat, ada mobil kontainer. Nah, mobil kontainer jenis ini biasanya membawa bahan logistik teman-teman. Wih, mantap sekali teman-teman. Ayo kita simpan. Nah, lihat. Wah, di sini juga ada wheel loader nih. Ini adalah eskavator teman-teman. Tuh, lihat. Wah, besar sekali dan sangat mirip sekali seperti eskavator yang aslinya teman-teman. Ayo kita simpan. Nah, kalau yang ini adalah, ini adalah beko penghancur batu teman-teman. Nah, lihat. Wah, mantap sekali teman-teman. Ayo kita simpan dulu. Kita masukkan ke dalam keranjang. Wah, lihat. Di sini kita juga mendapatkan apa ini? Beko capit teman-teman. Tuh, lihat. Wow, ini adalah beko capit yang sangat keren sekali teman-teman. Ayo kita simpan. Wih, lihat, ada mobil dump truk berwarna hijau teman-teman. Wih, keren sekali. Ayo kita simpan ke dalam keranjang.
Lalu di sini ada truk molen teman-teman. Lihat, ini adalah truk molen berwarna putih. Tuh, wih, mantul sekali. Ayo kita taruh ke dalam keranjang. Wah, lihat. Kita mendapatkan mobil box teman-teman. Ini adalah mobil box yang berwarna biru. Wih, mantap sekali. Kita simpan ke dalam keranjang. Tuh, semua mainannya sudah kita simpan teman-teman. Ayo kita bawa pulang ke rumah.